ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Unduna wa zamalo wakhazikitsa ntchito yowunika malo pofuna kudziwa eni ake malo. Chipani cha Democratic Progressive DPP chati boma liwonetsetsa kuti ntchito za chitukuko zikufalikira madera onse a dziko lino. Ndipo kampani ya Ilovo Sugar Malawi yati ili ndi chikhulupiriro kuti pofika mwezi wa April iyambiranso kupanga shuga. Takulandirani mnkhani zathu. Unduna wa malo wakhazikitsa ntchito yowunika malo pofuna kudziwa eni ake malo komanso kuthandiza kuthetsa mikangano ya malo osiyanasiyana mdziko muno. Nduna ya malo achimwemwe Chipungu yati ngakhale ntchito yachedwa komabe ithandiza kulongosola nkhani zambiri zokhudza malo kamba kuti iwunika ndi kupeza ngati mayina akugwirizana ndi malo omwe anthu ali nawo. Charles Wahara ali ndi ripoti. Mawu ake nduna ya malo achimwemwe Chipungu anati ntchitoyi ikutsatira zomwe adanena mwezi wa Januwale kuti pakhala ntchito yapadera yomwe cholinga chake nkuchita kafukufuku komanso kauniuni kuti apeze mayina a anthu amene ali ndi malo osiyanasiyana. Iwo anati ofesi yawo yakhalanso ikulandira madandaulo osiyanasiyana okhudzana ndi nkhani za malo. Achipungu anati ntchitoyi iyambira m'boma la Lilongwe makamaka m'madera a area 3 ndi 10. Ndunayi inati cholinga chake nkufuna kuonetsetsa komanso kudziwa anthu komanso malo amene akuti ali nawo m'madera osiyanasiyana. Iwo anati izi zithandizanso kuti kalembera amene anachitika wa malo adzionetsetsa kugwirizana pakati pa mayina a anthu ndi malo amene ali nawo komanso zithandiza boma kuti lidzitha kutolera bwinobwino misonkho kuchokera kwa anthu amene ali ndi malo osiyanasiyana. Ntchito imeneyi yopanga audit malo ndi yabwino chifukwa chokuti tidziwa kuti malo amenewa ayina ake ni ndani komanso ntchito yanje yake ndi yachani. Mwina mbuyomu anthu timatenga malo kapena kugula malo ndikumakikapo zosiyana ndi zimene munapemphera malota kuti kupatseni. Ndiye tinaganiza kuti audit imeneyi iyambike kuti tione kuti malowa ndi andani ndipo ntchito yake ndi chani komanso compliance kuti anagula liti malowa komanso performance kuti anamaliza ntchito malinga ndi mmene malamulo akuyenerera kusatiridwa. Mpaka naso Malawi yense tipanga audit bwinobwino kuona kuti kodi malo amene ali Malawi muno ayina ake ndi ndani komanso ntchito yake ndi yotani. Malingana ndi Achipungu ntchito igwiridwa kwa miyezi iwiri ndipo iwo achenjeza anthu aku ofesi kwawo kuti pasakhale kuzengereza pakagwiridwe ka ntchitoyi. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Aphungu a nyumba ya malamulo apitilira kuyamikira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kamba kobweretsa maphunziro aulere msukulu za sekondari zomwe ati zithandizira anthu ovutikitsitsa mdziko muno. Aphungu a nyumba ya malamulo monga Amavuto Scott Acholo Thekerani komanso Alasken Vigalo a Blantyre ya Chilimba Michilu atsindikanso kuti kubwera kwa ndalama zokwana 5 billion kwacha kudera la phungu lililonse kuthandizira kuthana ndi vuto la kusowa kwa chitukuko m'madera awo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa zokambirana ku nyumba ya malamulo yemwenso ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ayamikiranso aphunguwa kamba kotenga gawo poyankhulira anthu a m'madera mwawo. Ana Malomba akufotokozera zambiri kwa mtolankhani wathu Trust Office. Members of Parliament amadzuka ena kuyankhula koyambirira ena amayankhula kachiwiri komanso kuyankhulapo kuthirapo maganizo awo ndi maganizo amene a president athu anagawana ndi mtundu wa Malawi mu SONA statement. Ndiyeno amapitiriza amenemo kuti nokodino SONA inali bwanji komanso direction kapena masomphenya a president akwaona bwanji mchaka chimenechi kodino za CDF zikhala bwanji ndalama ziyatu 5 billion zija iyayi komanso zitukuko za misewu zikhala bwanji komanso za FCP fertilizer otsika mtengo jakhala bwanji amapitirira kufotokozera mmene akuzonera ndi mmenenso anthu kumudzi awatumira kuti adzathenso kuyikapo mawu awo. Mawa lino tikhala tikupitirirabe ndi timatibe mafunso amene member of parliament
atatumidwa kumudzi amafunsa maminista kuti mutipangire zitukuko zakuti kapena kufunsa zimene zinthu zikuyendera mdziko muno, nkhani za mwina mwake police, kuti police kuyenda bwanji, kandi za security, kandi za chuma, kandi za ulimi, amakhala kufunsa mafunso amenewo, ndema wakakhalanso akupitiriza kufunsa mafunso amenewo. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Cholotava Mary Navicha wapempha mabungwe kuti athandize anthu a derali ndi zipangizo za ulimi zomwe agwiritse ntchito pa ulimi wa nthilira. Ndunayi yanena izi pamwambo ogawa chakudya kuchokera ku bungwe la Faizan Global Relief Foundation FGRF pa bwalo la zamasewero la Mtambanyama m'boma la Cholo. Simeon Shumba wadza ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Ruth Chinangwa. Anavicha omwenso ndi nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, ana olumala ndi chisamaliro cha anthu, ati derali linakhuzika kwambiri ndi ng'amba zomwe zapangitsa kuti anthu a derali asakhale ndi chakudya chokwanira. Ndunayi ati boma silingakwanitse kufikira wina aliyense ndi thandizo la chakudya, choncho nchifukwa kupempha mabungwe kuti nawo atengepo gawo pothandiza anthuwa. Apa Mary Navicha athokoza bungwe la FGRF kamba kufikira anthu mderali ndi thandizo la chakudya. Koma ndunayi ati chakudya chokhachi sichokwanira, choncho nkofunika kuti mabungwe athandizenso anthu ena mdera mwake ndi zipangizo za ulimi wa mthirira. Tili kuno lero ku Cholotava kupereka chakudya kwa anthu okwana 4,000. Thandizo limene lilachoka ku bungwe la FGRF ndi bungwe limene ngati phungu ndinapita kukagogoda zitseko zawo, ndipo atamva kugogoda kwanga kunawakomera kundilondola kubwera kudera kuno. N'chifukwa chake tili pano lero kupereka chakudya ku mabanja okwana 4,000. Dera linolo lakumana ndi mavuto kwambiri pa nkhani ya njala. Mavuto awa sanabwere chifukwa cha ulesi, koma ndi dera limene lakhala likupsinjika kwambiri ndi macyclones onse amene akhala akuchitika mdziko muno. Cyclone Fred zinachita hiti kwambiri dera linolo kwambiri, chifukwa ndi dera lovuta lili m'mapiri, komanso ndi malo amene kumakhalanso nkhani za ng'amba kwambiri. Choncho zayika anthu awawa pa chiopsezo kwambiri ku nkhani ya njala. Ndi chifukwa chake boma nalonso lili pakalikiliki kupereka chakudya, koma boma lokha silingakwanire. Ndi chifukwa chake president ya dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anachiona kukhala cha nzeru kwambiri kupemphanso ngakhale maiko ndi mabungwe kuti alowerere kunjala imene ili pakati pathu. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la FGRF Ibrahim Omar Mataya wati ndi cholinga cha bungweli kufikira mabanja onse omwe akuzidwa ndi vuto losowa chakudya m'madera ambiri a mdziko muno. Mu mwezi ya Ramadhan ndimayesesa kuonjezera kupasa anthu alandire ndi akhale zokudya kumasula ndi kupanga saumu yace. Bungweli likuyembekezeka kufikira mabanja 100,000 mwezi uno osala zakudya wa Ramadhan wa chipembedzo cha Chisilamu. Chipani cha Democratic Progressive DPP chati boma lotsogozedwa ndi President Professor Arthur Peter Mutharika liwonetsetsa kuti ntchito za chitukuko zikufalikira madera onse a dziko lino kuti zipindulire amalawi onse. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo cha kumpoto Ajapi Muhango ayankhula izi pa zokambirana zomwe anali nazo ndi anthu ochita malonda m'boma la Rumpi. Musasecheyo wafika ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo cha kumpoto Ajapi Muhango omwenso ndi nduna iyoona za mtengatenga ndi zomangamanga wati pali mndandanda wa zitukuko zomwe zikuyembekezeka kupindulira malawi onse kuphatikizapo boma la Rumpi. Muhango omwe apempha ochita malonda kuti ayike chikhulupiriro chawo mwa Amoya Walita Mkandawire yemwe akuyimira DPP pa chisankho chapadera cha phungu mdera la pakati ku Rumpi, ati mwachitsanzo anthu ayembekezere misika ya makono pogwiritsa ntchito ndalama za thumba la chitukuko la CDF. Pali nkhani ya msika umene akuoneka kuti ukuwavuta kwambiri, ndeta asimikiza kuti boma liyesesa kuti msika umene umangidwe. Pali njira ziwiri zimene tingamangire. Njira yoyamba ndi kupeza ndalama ku central government, akapena ndalama za CDF sopano ija ili mwizo CDF sopano muli ndalama zokwana 5 billion, ndalama zochuluka kwambiri zoti titha kumangira msika muno bwino.
chocho tinchikhulupirira ndithu kuti atati apanga protest bwino zochitika zakuno msika umene wena utumangidwe ndithu. Mawu ake wapampando wa msika wa Rumpi Kalumbambo Mbale wati ochita malonda athandiza boma la DPP kamba ka zabwino zomwe ayamba kale kuziona. Ntchito za malonda zikuyenda bwino. Komanso tikanena kuti munthu kuti aziwe kuti ndi munthu ngati akudya. Chifukwa chosangalatsa kwambiri ndi choti pakali pano chimanga chasika. Chimakhala chowawa tikamamva kuti wina akomoka ndi njala, afa ndi njala, chimakhala chobwereka. Komanso tikanena pano fuel akupezeka. Katundu sakukwera ngati mmene amakwera kumbuyo kuja. Pa zokambiranazi panali oyimira anthu ochita malonda osiyanasiyana pa boma la Rumpi. Msasecheyo, MBC, Rumpi. Unduna ona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana, aulumali ndi chisamaliro cha anthu wayamikira projekiti ya ntchito za chitukuko ya Bridge Malawi chifukwa chokweza umoyo wa anthu osowa kuphatikizapo aulumali. Izi zatheka kudzera m'maphunziro akwacha komanso maphunziro aluso la ntchito zamanja m'maboma a Blantyre, Zomba, Lilongwe ndi Chitipa. Zambiri mu ripoti ili la Simeon Boyce. Mkulu woona zachitukuko ku unduna woona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana, aulumali ndi chisamaliro cha anthu Samuel Ziwa ndi omwe anena izi pa mapeto amaphunziro opanga sopo ndi mafuta odzola omwe amachititsidwa ndi bungwe la Bridge ku bungwe la Forum for Development of Youth with Disability kuna Miyango mu mzinda wa Blantyre. Ziwa ati maphunzirowa akugwirizananso ndi masomphenya achitukuko cha dziko lino Malawi 2063 omwe amalimbikitsa ntchito yopanga chuma. Mukayangana Malawi 2063 ikukamba za zimamati inclusive wealth creation. Kuna kuti wina aliyense atenge nawo mbali pa kutukula dziko lino in terms of chuma cha dziko lino. Ndiyeno pali anthu ena kuti kagulu ka anthu ena amene nzosatheka kuti wo atenge nawo mbali. Ndi anthu ngati no mwina mwanenera muja anthu amene ali ndi ulumali osiyanasiyana, komanso anthu amene mwina asadziwa kulemba nkuwerenga, anthu amene mwina alibe kuthekera ma schemes maluso osiyanasiyana alibe onena kuti akhoza kumaka agulisa maluso aja ncholinga choti azitha kupeza ndalama. Poyankhula mkulu woyang'anira malowa Alex Kalima ayamikira project ya Bridge chifukwa cha thandizo losiyanasiyana lomwe akhala akupereka ku malowa kuphatikizapo luso la ntchito zamanja monga kupanga sopo ndi mafuta odzola. Kwambiri akutiphunzitsapo kutilimbikitsa kuti tukula for sustainability ya center. Aziona kuti tinayamba nawo 2012 kuzafika mpaka lero. Afuna kuti tipeze njira zonena kuti in the event ngatiwo achoka titopeza njira kuti center ikapitirira. Ndiye ntchito imene tikugwira pano akutiphunzitsa kuti kupanga kwa sopo ochapira otsukira mbale mafuta odzola zimene zithandiza kuti kandalama kamene tingamagulitse kazibwereranso pa center apa ndikuti tithandiza kugula tizipangizo ting'ono kuti ntchito izipitirira pano pa center. Mkulu oyang'anira project ya Bridge Astone Makunganya ati ntchito za bungwe lawo zathandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko lino kuphatikizapo maphunziro akwacha. Makamaka tikumakhazikika kuti tithandize boma kumbali ya sukulu zakwacha komanso za mkombaphala, komanso tikumanena kuti ana akapita ku sukulu akabwerako amangokhala ndeti ndi masenta malo amene anawo amabwera ndikumaphunzira ngati sukulu yonjezera mazulo kuti asamangokhala koma azitha kutani kuonjezera maphunziro amenewa. Project ya Bridge inayamba mdziko muno mchaka cha 2012 ndipo ima ndi thandizo kuchokera ku Korean Nation Commission for UNESCO. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boyce. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Unduna wa zamalo wakhazikitsa ntchito yowunika malo pofuna kudziwa eni ake malo. Chipani cha Democratic Progressive DPP chati boma liwonetsetsa kuti ntchito za chitukuko zikufalikira madera onse a dziko lino. Ndipo kampani ya Ilovo Sugar Malawi yati ili ndi chikhulupiriro kuti pofika mwezi wa April iyambiranso kupanga shuga. Takulandiranenso mu nkhani zathu.
kampani ya Ilovo Sugar Malawi yati ili ndi chikhulupiriro kuti pofika mwezi wa April iyambiranso kupanga shuga. Wapa mpando wa kampani a Jimmy Lipunga wanena izi mu mzinda wa Blantyre pa mkumano ndi anthu amene anayika ndalama zawo mu kampani. Justin Nkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Chaka ndi chaka kampani ya Ilovo imasiya kupanga shuga kwa miyezi ingapo kamba kanyengo ya mvula. Poyankhula pa mkumanowu Alipunga anati ngakhale mvula sipanganika masiku ano ali ndi chikhulupiriro kuti pofika April akhala atayamba kupanga shuga. Alipunga anaonjezera kuti ngakhale shuga sakupangidwa alipo okwanira mdziko muno ndipo afika nthawi yomwe atayambenso kupanga shuga wina. Ndondomeko momwe janenera mu chapalibe choti anthu adandaule madongosolo onse akagawidwe ka shuga ngasuwa mbiri mwina amapita kunja chifukwa opita kunja na amene amabweretsanso mavuto ambiri koma mochafotokozera smuggling ya ku Tanzania, smuggling ya ku Mozambique kumeneko zachepa ndithu, kumene kuvuta pang'ono ndi ku Zambia. Chimenecho chikutipatsa chiyembekezo kuti sipakhala mavuto ngati amene anakhala kumbuyo. Ndipo zinadziwika pa mkumanowu kuti shuga yemwe kampani yagulitsa kunja kwa dziko lino watsika chaka chatha poyerekeza ndi chaka cha 2024. Kampani yati ichi ndi chifukwa cha lamulo la boma limene linayikidwa chaka chatha lochepesa kugulitsa shuga kunja kwa dziko lino, komanso shuga anapangidwa ocheperapo. Komabe mkulu wa kampani Ronald Ngwira ati njira zoyenera zayikidwa mchimake kuti shuga apangidwe okwanira ogulitsidwa m'Malawi muno komanso kunja. Pali ma project osiyanasiyana amene tifuna tichulutse shuga amene akutuluka mu estate kumbali agriculture, pali new farming systems, pali Shiri Valley transformation project imene tili pakalikiliki kuti tione kuti kachulukidwe ka shuga amene akuchoka pa 1 hectare akuchulukirapo, komanso ndi investment ya World Bank ndi aboma kuika ku Shiri Valley transformation malo atatsegule kuti akhale antilira tithe kulima konzimbe zina ndi zina zoti tichulutse shuga amene akutuluka m'Malawi. Komanso kumbali ya mafactory kuzigayoko tikuena kuonesesa kuti katundu amene akutulukamo amene akulowamo akuchulukirapo. Ndipo kampani yapanga phindu lokwana 77.7 billion kwacha chaka chatha kuchoka pa 22.6 billion kwacha mu 2024. Mbali ina ya gawoli agawana anthu amene anagula masheya mu kampani ndipo apasidwa 18 kwacha 50 tambala pa share iliyonse, yomwe ili yokwera kuposa 5 kwacha pa share iliyonse mu 2024. Mlembi wa bungwe la anthu amene ali ndi masheya pa msika wa masheya la Misaliko a Frank Harawa ati ndi okondwa ndi mmene akuluakulu a kampani akuyiyendetsera. Ndiye pesa zina zoyamba kale, I think akamanena kuti ife kwambiri tifuna tikhale mu mzimbemo, koma I think ayikeso mphamvu zina zochulukirako zomera zinazi. Fati kampani yanthaka kugwizana ndi nthaka. Ilovo Sugar Malawi ndi kampani yomwe imapanga shuga ochulukitsitsa mdziko muno. Justin Nkweu, MBC, Blantyre. Akatswiri pa zamalamulo apantchito alangiza anthu olemba ntchito anzawo zakufunika kotsatira malamulo apantchito pofuna kupewa zovuta zomwe zimadza kamba kuti ogwira ntchito komanso olemba anzawo sakudziwa malamulo a ntchito yawo. Majaji awiri abwalo lalikulu la milandu a Justice Alan Muhone komanso Justice Chimwemwe Kamowa anena izi pomwe amaphunzitsa anthu olemba anzawo komanso oyang'anira ogwira ntchito za mfundo zolimbikitsa ufulu pamalo a ntchito mdziko muno. Bungwe la Labour Rights Organization ndilo linakonza maphunzirowa ku Blantyre. Zambiri mu ripoti ili. Msonkhanowu unayang'ana kwambiri njira zoyenera kutsatira pa malamulo a ntchito mdziko muno, njira zoyenera kutsata ogwira ntchito akalakwitsa, komanso momwe ufulu wa ogwira ntchito ukusinthira pa dziko lonse lapansi. Maphunzirowa anakhuzanso za njira zoyenera komanso za chilungamo zofunika kutsata polemba anthu ntchito. Justice Alan Muhone aku High Court omwe amatsogolera maphunzirowa anati milandu yomwe amaweruza bwalo la za ntchito la IRC ikhoza kupeweka ngati anthu olemba anzawo ntchito komanso eni kampani atamatsatira malamulo a ntchito. Wapampando wa bungwe la Labour Rights Organization Justice Chimwemwe Kamowa adati cholinga chawo ndi kupereka nzeru kudzera mu maphunziro komanso kulimbikitsa kusata olemba ntchito anzawo ndi osogolera anzawo kuti aziziwa zakufunika kotsatira malamulo komanso kulimbikitsa ufulu pa ntchito. Zamene akabwerera malo a ntchito akachita mosiyana, akachita zinthu mwaukadaulo
makamaka pochita chilichonse kutsatira ndondomeko za malamulo amene akutiwuzira kuti tipange zinthu. Komanso mwina ena sakutsatira malamulo amenewa tendi zoti akapita akasintha akachita zinthu mu ndondomeko yotsatikana ndi malamulo. Ndipo ena mwa anthu omwe anachita nawo maphunzirowa apamene pasani aku Sunbelt Hotel komanso a Valentine Lapuken aku MBC ati apindula koposa. Zatithandizira kuti tidziwe kuti kodi timapanga bwino ndipati pamene timalakwitsa ndipatipo. So zitithandiza kuti tikathandize anthu moyenerera ndi mmene malamulo a Malawi akuyendera. Bungwe la Labour Rights Organization lomwe analikhazikitsa mchaka cha 2011 limagwira ntchito limodzi ndi boma, mabungwe komanso kugwira ntchito pofuna kulimbikitsa chitukuko komanso chilungamo malo a ntchito. Mabungwe omenyera ufulu wa ana adandaula ndi mchitidwe ozembetsa ndi kupha ana omwe ukuchitika m'madera ena a dziko lino. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe wa pampando wa NGO Coalition on Child Rights a Desmond Muhango ati posachedwapa ana awiri asowa m'boma la Mwanza ndipo apezeka ataphedwa ndipo wina amene anasowa ku bypass ku Lilongwe sakupezekabe. Iwo apempha polisi, a National Children's Commission, a Malawi Human Rights Commission ndi ena kuti athandize kufufuza kuti mchitidwewu uchepe. A Desmond Muhango akufotokoza zambiri pa nkhaniyi. Ndife okhudzidwa ndi nkhani ya kuphedwa kwa ana atsikana awiri ku Mwanza ndi momwe zinachitikira komanso poona kuti anthu amene adachita zimenezo sanapezeke mpaka napano. Komanso anthu amonetsa ndithu kuti ndi anthu omwe amene anali ndi cholinga ndithu chofuna kupanga chipongwe ana amene anawa abanduka awapha. Tikhulupirira kuti sizimayenera kukhala choncho. Tikatengeranso ndimene anawaponyera anawaponya kumalo kumene ndi kunjira kumadutsa aliyense komanso anawakulunga bwinobwino mu mapepa a plastic zomwe zikusonyeza kuti mwina anthu ndithu ndi anthu oti akhoza kupezeka koma mpaka ali panopa sakupezeka. Mwana winanso mtsikana amene adasowa ku Lilongwe mpaka napanopa sizikumvekanso china chilichonse tikhala kufufuza kapena ayi. Ife tikupempha ndithu kuti akuluakulu atsogoleri akupanga zimenezo makamaka ku polisi aonetsetse kuti nkhani zimenezi atithandizira Malawi kuti amene akupanga zipongwe zimenezo apezeka. Angakhalenso imene tamva ya kumangoji nakonso komwe mwana mtsikana akugulitsidwa kandi kufuna banja kandi chifukwa chanji imene amagulitsa mwanako nchinthu cholakwika ndi malamulo. Ndipo choncho sitingathe kungolekerera kuti zinthu ngati zimenezozo zizichitika pena chiopsezo chotero chizinganapitirira mdziko muno. Sukulu ya sekondari ya Marymount yapambana pa mpikisano wa zitsudzo za msukulu za sekondari mchigawo cha kumpoto wotchedwa Association for the Teaching of English in Malawi ATEM omwe unachitikira ku sukulu ya sekondari ya Katoto mu mzinda wa Mzuzu. Rudoviko Nyirenda ali ndi ripoti. Sukulu za sekondari 14 zinatenga nawo gawo pa mpikisano wa zitsudzo chigawo cha zamaphunziro cha kumpoto wa ATEMNED wa chaka chino, pomwe sukulu ya Marymount ndiyo inapambana, pomwe ya Nkhatabey inali yachiwiri ndipo sukulu ya sekondari yoyendera ya Chivavi idali yachitatu. Anjawara anati mpikisanowu unali wovuta kwambiri chifukwa sukulu zonse zinabwera zokonzeka bwino polimbikitsa ophunzira awo kuti asamakhale ndi mantha poyankhula pagulu. Kodi anawo tipange danga ife tinamba kuona za drama tili ana ang'ono kwambiri tinkava zachina Tuchi Siza Junior then panopa tufuna tipange alina Julie Siza Junior ena. That's why drama hii tuwipansa kuti itani ibapitirira ichi. Pakadali pano ogwirizira udindo wamkulu wona za maphunziro chigawo cha kumpoto Asam Tembo anati mpikisanowu wasonyeza kuti pali kusintha pa phunziro la Chingerezi mugawoli poyerekeza ndi zaka zapitazi. Eneli pakali pano tikuzonena kuti ana sukulu akuchita bwino. Pakati apo zinakhala ngati kuti sizimayenda bwino komabe chifukwa cha zochitika ngati izizi za masewero komanso maphunziro amene timapasa aziphunzitsi zikuoneka kuti zikuita chitsogolo. Mtsogoleri wa gulu la zitsudzo pa sukulu ya Marymount Innocent Mankhwala wadakhulupirira kuti sukuluyi ikachitanso bwino
pa mpikisano waukulu womwe kubwera kusogoloku. Tikalandira zimene majaji anaona tikayesa kuunikira umundumu kuti ana athu akhale okonzeka kuti tikamapita ku mafinals tikakhale kuti takonzeka moyenerera kuti tikawine. Tufuna kuti chaka chinochi chikho chibwere ku north kuno. Skulu ya sekondari ya Marymount idalandira ndalama zokwana 500,000 kwacha ndi chikho. Ya Nkhata Bay inalandira 300,000 kwacha, pomwe ya Chivavi inalandira 200,000 kwacha pokhala yachitatu. ATM ndi bungwe la maphunziro lomwe cholinga chake ndi kukweza luso la phunziro la Chingerezi mu skulu za sekondari kudzera muluso monga zisudzo, ndakatulo ndi mutsutso. Rudoviko Nyirenda, MBC Muzuzu. Pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. Unduna wa zamalo wakhazikitsa ntchito yowunika malo pofuna kudziwa eni ake malo. Chipani cha Democratic Progressive DPP chati boma liwonetsetsa kuti ntchito za chitukuko zikufalikira madera onse a dziko lino. Ndipo kampani ya Ilovo Sugar Malawi yati ili ndi chikhulupiriro kuti pofika mwezi wa April iyambiranso kupanga shuga. Pesani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mwakoma nonse. Takulandirani ku nthawi ya zanyengo. Tione mene kukhala tsiku lero. Tikuyembeza kuti madera ambiri a mchigawo chakumpoto komanso pakati ndi mbali mwa nyanja akhala akulandira mvula tsiku lero, pamene mitambo yapo ndi apo ndi imene yaoneke makamaka mchigawo chakumwera. Zitika kamba kuti tikulandira mphepo zosamvula zochedwa zedi zomwe zakhazika mchigawo chakumpoto komanso kufalikira mchigawo chapakati. Choncho mauno kukhala mitambo yapatapatali komanso mvula igwa mlena a mchigawo chakumpoto kuzira ni madigiri 16 kulilongwe komanso kuzuzu kuphatikizaponso ku Blantyre. Mitambo ioneka mauno madera ochuluka a mchigawo chakumwera ndi mvula ikuyembekezeka mlena a mchigawo chapakati kumpoto komanso mbali mwa nyanja. Masana kutentha madera ambiri moti madigiri afika mpaka na 35 mchigwa cha mtsinje wa Chire, pamene 29 ku Mangibe. Nyengo yotentha pang'ono ku Kasungu ndi madigiri 25. Tikuyembeza kuti masanano kuyamba kuoneka mitambo yochuluka makamaka mchigawo chakumwera, komatu mvula ikuyembekezeka madera ochuluka a mchigawo chapakati, mphepo nyanja komanso ochuluka a mchigawo cha kumpoto.